Hai takhurok bukhurok, phaidi omo khe koktang boya, kothoma boya, mwnwi kothok boya, omo khe kaisa nangkukmani kok eba kok kaham do. Tinini ani kaisa kok hwnkhe kok kaham. A kok kaham hwnkhe chwng borok rokni bwsakni kok, sak sakni. Chini bwsak chukti, deho chukti o tamo tong chwng abono twi sanai. Kai chini sara bwsak chukti o chwng kwbangma chini kwsap kwsap chikon chikon sumsok khlai lai tongo, sumsok dal bwswk tong eba pap koita tong, pap koi prokar tong chini bwsak bisingo tabuk. Ani sagongbo, nini sagongbo do. Kai ang abono twi sanai, chini bwsako pap atta tongo do, atta. Chwng tabuk je sak sak sumsok pap khailai tongmani khe atta pap tongo chini sago. Bobo hai pap hwnkhe poila ek number pap bobo saide man chini o mokol. Mokol wngkha ek number pap. Mokol wngkha ek number pap. Bahai khe ek number pap hindi o mokol baino joto sara duniya nugo. Kaham hamya gwnang kwrwi naithok sitra ahai ya da. Hwnkhe aboni bagwi o mokol wngkha pap. Omo baino joto kaham hamya naithok nukthok nugo. Aboni bagwi mokol ek number pap, dui number pap bo wngkha bwkha do. Bwkha khe dui number pap. Bahai khe dui number pap, mokol bai nukhai bwkha bai chongo, bwkha bai uansugo. Ang bo bahai chwla kaham wngna muchungmani, bwrwi kaham, bwrwi naithok wngna muchungmani, ang bo bahai gwnang wngna muchungmani. Abo hai khe bwkha bai uansugwi chongwi nakha hwnkhe bwkha dui number pap. Tin number pap bo saide man, tin number pap khe chini o yakung, yakung. Yakung hwnkhe tin number pap. Bahai khe hindi o yakung baino himwi thango. Buini bari nokthaio phantok milok mosok kaham kaham milik milik naithok naithok thaijak nukha hwnkhe abono chwng khokna muchungwi yakung bai himwi thangwi khogwi o. Haiya da? Aboni bagwi yakung hwnkhe tin number pap. O yakung baino himwi thango. Aboni bagwi yakung tin number pap. Char number pap sabo saide man moyak. Moyak hwnkhe char number pap. Bahai khe char number pap? O yakung bai himwi thangwi sogwi khe buini phantok milok moso milik naithok bari o sogwi khe o yak bai khe khogo, khago. Bujikha? Moso khago, phantok khago, khoka ta. Aro manwi khoka, buini rang khoka, puisa khoka, phantok milok khoka, barini mwkhwtwng. Omo char number pap. Tabuk pas number pap bobo saide man. Pas number pap hwnkhe chini o brain, do, brain, o bokhorok, o bomotom, o brain, obo pas number pap. Bahai khe o bokhorok bai mang joto kisu kaj khaio, samung tango, kam khaio. Bokhorok baino joto rokom kaham hamya chwng bokhorogo dao. Hwnkhe bokhorok hwnkhe pas number pap. Nwng bokhorok brain no kaham khathai khe kaham no wngnai, hamya khathai khe hamya no wngnai, aboni bagwi o bokhorok brain bomtom hwnkhe pas number pap. Tabuk soi number pap bobo saide man. Soi number pap hwnkhe chini o tamo hwnai chini o khunju do. O khunju wngkha soi number pap. O khunju baino khwnao khwnaya, bui sejama bo khwnaka, musuma bo hingcha nangma bo khwnaka. Aboni bagwi o khunju hwnkhe soi number pap. Tabuk sat number pap hwnkhe bukhuk. O bukhuk baino kaham bo sao, hamya bo sao, sobo swraio, o bisabri o swlaio. O wathajaknai sa, gaijalaknai sa, wathajaknai ma, gaijalaknai ma hwnwi chwng swlaio do. Abo hai khe o bukhuk hwnkhe sat number pap. At number pap hwnkhe bohok. O bohok khe at number pap. O bohok khe kasla do. O bohok wngkha kasla. O bohokno tai supungwi manya. Nwng jesa phano chadi, arono kosok kusum bo hapnai, o hatwk hai o bohok. Nini bohok se jotoni abo simalwng kotor. Bahai khe hindi nini bohogo joto kisuno tongo, kaham hamya. Tei aboni bagwi bohok khe at number pap. Puila ek number pap mokol, mokol baino kaham hamya nugo. Hwnkhe mokol ek number pap, bwkha dui number pap, o bwkha baino chongo uansugo. Hwnkhe tin number khe yakung, tin number pap, yakung baino himwi thango buini manwi khoknani. Char number pap hwnkhe o yak, char number pap, o yak baino khogo huyo. Do, khe pas number pap khai bobo, pas number pap hwnkhe chini o khunju, o khunju baino khwnao, khwnaya, nathong, nathongya, bui sejama sejaya, abono twi khwnao. Khwna chombo, bui seda seja hwnwi buini nok gana rogo thangwi baksa khwna chombo. Sikok rokbo khwna chombo, borok hamya rokbo khwna chombo. Omo pas. Khe soi hwnkhe bobo chini o brain. Brain hwnkhe soi, o brain baino samung tango. Sat hwnkhe bukhuk, o bukhuk baino chao, o bukhuk baino sao, o bukhuk baino buino swlaio, o bisa bwio, o bukhuk baino chao, monogo, bujikha, o bukhuk hwnkhe omo 7 number part, bohok hwnkhe 8 number part, bahai khe 8 hwnkhe bohogono, bohok wngkha kasla, jeswk cha phano ok pungya jak. Cha rwrwk chai man rwrwk, cha kwrak, bohok wngkha kasla, bo wngkha bohok 8 number part. Paijak hwnkhe tinini part no tei chwng sachina hambai, norok nainani ta pokdi, rina ta pokdi, norokni bagwi teibo kaham kaham tubui phai tongo. Bye bye.